Na ikarua ni kedra ivola na Tui, wase 16. Ena kena ika17 ni yabaki i Peka na luve i Rimalaia, sa tekivu me lewa ko Easi na luve i Jocame na tui Juta. Sa 20 na yabaki i Easi ni sa tekivu me lewa, a sa lewa tiko mai Jerusalemi ka yabaki 16. A sa sega ni dau caka dodonu ena mata i Jiova na nona Kalou, me vakataki Tevita na nona qase. A sa muria ga na nodra ivalavala na tui Isireli, ia sa vakacabora na luvena e loma ni bukawaqa, me vaka na ka vakasisila ni veimatanitu ka vakaseva ko Jiova e matadra na Isireli. A sa vakacabo isoro ko koya, ka vakama na ka boi vinaka ena veitikina cecere, kei na veiulu ni koro, kei na ruku ni kau bulabula kece ga. Sa qai lako cake ko Resini na tui Siria kei na tui Isireli, ko Peka na luve i Rimalaia, me rau kabai Jerusalemi. A ra sa buku druadrua vei Easi, ka ra sa sega ga ni rawai koya. Ena gauna ko ya sa rawai Elaci tale mai na Siria ko Resini na tui Siria. A sa vakasevi ira yani na Juta mai Elaci. A ra sa lako ki Elaci na kai Siria, ka tiko kina ka yacova na siga oqo. A sa vakataudumata ko Easi ki vei Tikilaci Pileseri na tui Asiria, ka kaya, Koi au na nomu tamata kei na luvemu. Mo lako cake mai ka vakabulai au mai na liga i tui Siria kei na liga i tui Isireli, e rau sa noqu meca. A sa taura ko Easi na siliva kei na koula sa kune ena vale i Jiova, kei na iyau mai na vale ni tui, ka vakauta me ka ni loloma vua na tui Asiria. A sa vakarorogo vua ko tui Asiria, a sa lako cake ki Tamasiko ko tui Asiria, ka kaba, ka kauti ira vakabobula na lewena ki Kiri, ka vakamatei Resini. A sa lako ki Tamasiko ko Easi na tui, me tavaki Tikilaci Pileseri na tui Asiria. A sa raica na icabocabo ni soro mai Tamasiko. A sa vakauta ko Easi na tui ki vei Uraija na bete, na kena icakacaka ni cabocabo ni soro, kei na kena ivakatakarakara, me vaka na kena icakacaka kece ga. A sa cakava ko Uraija na bete na icabocabo ni soro me vaka na ka kece ga ka talaki kina mai Tamasiko ko Easi na tui. Sa cakava oti vakakina ko Uraija na bete, ni sa bera na nona tale mai Tamasiko ko Easi na tui. Ia ni sa tale mai Tamasiko na tui, sa qai kunea na icabocabo ni soro. A sa toro ki na icabocabo ni soro na tui, ka vakacabo isoro kina. A sa vakama na nona isoro kama kei na nona imadrali laukana, ka livia na nona madrali liviraki, ka kureitaka na dra ni nona isoro ni veivinakati ena icabocabo ni soro. Ia ena icabocabo ni soro parasa ka tu ena mata i Jiova, sa kauta ko koya mai na mata ni vale, mai na tadrua ni cabocabo ni soro kei na vale i Jiova, ka tauca ki na yasa ni cabocabo ni soro vaka ki na tokalau. A sa vakaroti Uraija na bete ko Easi na tui, ka kaya, Mo vakama ena icabocabo ni soro levu na isoro kama ni mataka, kei na imadrali laukana ni yakavi, kei na nona isoro kama na tui, kei na nona imadrali laukana, kei na nodra isoro kama kece ga na lewe ni vanua, kei na nodra imadrali laukana, kei na nodra imadrali liviraki, ka kureitaka ki delana na dra kece ga ni soro kama, kei na dra ni soro kece ga. Ia na icabocabo ni soro parasa au na taro kina. A sa kitaka ko Uraija na bete me vaka na ka kece ga ka vakarota ko Easi na tui. A sa talevi na batina mai na kena itutu ko Easi na tui, ka laveta tani na taqi mai na deladratou, ka tauca sobu na taqi levu mai na deladratou na pulumakau parasa sa tu e rukuna, ka tauca ki na dua na rara vatu. Ia na ivakaruru ni siga ni vakacecegu ka tara mai na vale kei na icurucuru ni tui e tautuba, sa vukica ko koya mai na vale i Jiova ena vuku i tui Asiria. Ia na kena vo ni cakacaka i Easi sa cakava ko koya, sa sega li ni volai ena ivola ni veika sa caka ena nodra gauna na tui Juta? A sa moce vata kei ira na nona qase ko Easi, a sa bulu vata kei ira na nona qase ena koro i Tevita. A sa tui ko Esekaia na luvena me kena isosomi. Wase 17. Ena ika12 ni yabaki i Easi na tui Juta, sa tekivu me lewa mai Samaria vei ira na Isireli ko Osea na luve i Ela, ka sa lewa yabaki 9. A sa dau caka ca ko koya ena mata i Jiova, ia ka sega ni vakataki ira na tui Isireli era a bula e liu vua. Sa qai mai vala kaya ko Salimanisa na tui Asiria. A sa qai qali vua ko Osea ka soli vakacavacava vua. Ia sa kila ko tui Asiria ni sa vere ko Osea, ni sa vakatadumata ko koya vei So na tui Ijipita, ka sega tale ga ni soli vakacavacava vei tui Asiria, me vaka ena veiyabaki sa oti. A sa sogolati koya kina ko tui Asiria, ka vesuka ena vale ni veivesu. Sa qai lako voli ena vanua taucoko ko tui Asiria, ka lako cake ki Samaria, ka sa buku druadrua kina ka yabaki tolu. Ena kena ikaciwa ni yabaki i Osea, sa rawai Samaria kina ko tui Asiria, ka kauti ira tani na Isireli ki Asiria, ka vakatikori ira ki Ela kei Apori, mai na uciwai mai Kosani, kei na nodra veikoro na kai Mitia. Ni ra sa ivalavala ca ko ira na Isireli vei Jiova na nodra Kalou, o koya ka kauti ira cake mai na vanua ko Ijipita, mai na liga i Fero na tui Ijipita, a ra sa rerevaka na kalou tani eso, ka muria na nodra ivalavala na veimatanitu, o ira ka vakaseva tani ko Jiova e matadra na Isireli, kei na nodra tui Isireli era a muria. A ra sa kitaka vuni ko ira na Isireli na veika sa sega ni dodonu vei Jiova na nodra Kalou. A ra sa tara na nodra veitikina cecere mai na nodra veikoro kece ga, mai na nodra veiqatava na ivakatawa, ka yacova na koro sa vakabai. A ra sa vakaduria na nodra veimatakau kei na veikalou yalewa ni veikau e dela ni vanua cecere kece ga, kei na ruku ni kau bulabula kece ga. A ra sa vakama mai kea na ka boi vinaka ena tikina cecere kece ga, me vakataki ira na veimatanitu ka kauta tani e matadra ko Jiova. A ra sa kitaka tiko na ka ca ka vakadudui Jiova, ni ra sa qarava na matakau eso, na ka sa kaya kina vei ira ko Jiova, dou kakua ni cakava na ka oqo. A sa vakarota matua ko Jiova vei ira na Isireli kei ira na Juta, ena gusudra na nona parofita kece ga, kei ira kece ga na rairai, ka kaya, dou lesu mada mai na nomudou ivalavala ca, ka vakabauta na noqu vunau kei na noqu ilesilesi, me vaka na vunau kece ka'u a vakarota vei ira na nomudou qase, ka'u a tukuna tale ga vei kemudou ena gusudra na noqu italatala na parofita. Ia era sa sega ni vakarorogo, a ra sa vakadomoqataki ira me vaka era kitaka na nodra qase, era a sega ni vakabauti Jiova na nodra Kalou. A ra sa biuta na nona ilesilesi kei na nona veiyalayalati, ka ia ko koya kei ira na nodra qase, kei na nona vunau ka vakaroti ira kina. A ra sa muria ka lialia, ka yaco kina me ra lialia. Ka muri ira na veimatanitu sa vakavolivoliti ira, o ira ka vakaroti ira kina ko Jiova me ra kakua ni cakacaka me vakataki ira. A ra sa biuta kece ga na vunau i Jiova na nodra Kalou, ka vakawaicalataka ka bulia me nodra e rua na luve ni pulumakau, ka cakava na kalou yalewa ni veikau, ka cuva ki na kalokalo kece ga mai lomalagi ka qaravi Peali. A ra sa dui vakacabori ira na luvedra tagane kei na luvedra yalewa ena loma ni bukawaqa. A ra sa taroga na rairai, ka caka isausau, ka volitaki ira me ra caka ca ena mata i Jiova, ka vakacudrui koya. A sa cudru vakalevu kina vei ira na Isireli ko Jiova, ka biuti ira tani e matana. Sa sega ni vo e dua na mataqali Juta duadua ga. Sa sega ni vakabauta na vunau i Jiova na nodra Kalou ko ira tale ga na Juta, a ra sa muria ga na ivalavala era sa kitaka ko ira na Isireli. A sa biuta kece ga na nodra kawa na Isireli ko Jiova, ka vakararawataki ira, ka soli ira ki na ligadra na dauvakacaca, ka yacova na gauna sa biuti ira tani kina e matana. Ni sa tawasei ira na Isireli ko koya mai na mataqali i Tevita, a ra sa buli Jeropoami na luve i Nipati me tui. A sa vakasesei ira na Isireli ko Jeropoami me ra kakua ni muri Jiova, ka vakaivalavalacataki ira vakalevu. A ra sa muria ko ira na Isireli na ivalavala ca kece ga sa cakava ko Jeropoami. Era sa sega ni lesu tani mai kina. Ka yacova na gauna sa biuti ira tani kina na Isireli ko Jiova mai na matana, me vaka ka kaya ko koya ena gusudra kece ga na nona italatala na parofita. A sa kau tani kina ko ira na Isireli mai na nodra vanua ki Asiria ka yacova na gauna oqo. A sa kauta mai ko koya na tui Asiria na tamata mai Papiloni, kei Kuca, kei Ava, kei Emaci, kei Sifaveimi, ka vakatikora ena veikoro mai Samaria me kedra isosomi na Isireli. A ra sa taukeni Samaria, ka tiko ena kena veikoro. Ia ni ra sa qai laki tiko kina, era sa sega ni rerevaki Jiova. A sa vakatala kina vei ira ko Jiova na laioni eso, ka vakamatea eso vei ira. A ra sa vosa kina vua na tui Asiria ka kaya, O ira na veimatanitu ko a kauta ka vakatikora e na veikoro mai Samaria era sa sega ni kila na ivalavala ni Kalou ni vanua. A sa tala kina ko koya na laioni eso ki na kedra maliwa, ka raica, era sa vakamatei ira, ni ra sa sega ni kila se ra qarava vakaivei na Kalou ni vanua. A sa vakarota ko tui Asiria ka kaya, Dou kauta yani ki na dua vei ira na bete dou a kauta mai kina, ia me laki tiko mai kea, ka vakavulici ira me ra qarava vakaivei na Kalou ni vanua. A sa lako e dua vei ira na bete, a kauta tani e liu mai Samaria, a sa tiko ki Peceli, ka vakavulici ira na ivalavala ni rerevaki Jiova. A ra sa dui bulia na nodra veikalou ko ira na lewe ni veivanua, a vakaduria e na vale mai na veitikina cecere era a cakava na kai Samaria, na lewe ni veivanua e na veikoro era sa tiko kina. Ia ko ira na kai Papiloni era sa buli Sukoci Pinoci. Ia ko ira na kai Kuca era sa buli na Kali. Ia ko ira na kai Emaci era sa buli Esima. Ia ko ira na Avimi era sa buli Nipasi kei Taritaki. Ia ko ira na kai Sifaveimi era sa vakamai ira na luvedra e na bukawaqa ki vei Etirameleki kei Anameleki, o irau na kalou ni Sifaveimi. Ia era sa rerevaki Jiova tiko, ka lesia mai vei ira na tamata wale ga me nodra bete ni veitikina cecere. Era sa vakacabora na nodra isoro e na veivale ni veitikina cecere. Era sa rerevaki Jiova tiko, ka qarava tiko na nodra veikalou me vaka na nodra ivalavala na lewe ni veivanua era kau tani mai kina. Era sa cakava tiko me vaka na ivalavala e liu ka yacova na gauna oqo. Era sa sega ni rerevaki Jiova, ka sega ni kitaka me vaka na ka sa lesi vei ira, se na ka sa dodonu vei ira, se na vunau kei na ivakaro ka vakarota ko Jiova vei ira na luve i Jekope, o koya ka vakatoka ko koya ko Isireli. O ira ka veiyalayalati kei ira ko Jiova, ka vakaroti ira ka kaya, Dou kakua ni rerevaka na veikalou tani, se cuva vei ira, se qaravi ira, se vakacabo isoro vei ira. Ia ko Jiova ga, o koya ka kauti kemudou cake mai na vanua ko Ijipita, e na kaukauwa levu kei na liga sa dodo yani, dou rerevaki koya, ka cuva vua, ka vakacabo isoro vei koya. Ia na ilesilesi, kei na ka dodonu, kei na vunau, kei na ivakaro, ka vola vei kemudou ko koya, mo dou vakabauta, ka cakava, ka tawamudu. Ia dou kakua ni rerevaka na veikalou tani. Ia na veiyalayalati kau a cakava vei kemudou, dou kakua ni guilecava. Dou kakua tale ga ni rerevaka na kalou tani. Ia ko Jiova ga na nomudou Kalou dou rerevaka. Ia ena vakabulai kemudou ko koya mai na ligadra na nomudou meca kece ga. Ia era sa sega ni vakarorogo vua, a ra sa muria tiko ga na nodra ivalavala e liu. Ia ko ira na lewe ni veivanua oqo era sa rerevaki Jiova, ka qarava na nodra veimatakau ceuceu, ko ira tale ga na luvedra kei na makubudra, me vaka ka kitaka ko ira na nodra qase, era sa kitaka vaka tiko ga kina, ka yacova na siga oqo. Wase 18. Ia ena kena ikatolu ni yabaki o Osea na tui Isireli, na luve i Ela, sa tekivu me lewa ko Esekaia na luve i Easi na tui Juta. E 25 na nona yabaki ni sa tekivu me lewa. A sa lewa tiko mai Jerusalemi ka yabaki 29. Ia na yaca i tinana ko Epi na luve i Sakaraia. A sa dau caka dodonu ena mata i Jiova, me vaka na ka kece ga ka cakava ko Tevita na tamana. Sa biuta sobu ko koya na veitikina cecere, ka musumusuka na veimatakau, ka taya sobu na kalou yalewa ni veikau, ka vorolaka na gata parasa ka cakava ko Mosese, ni ra sa vakama tiko kina na ka boi vinaka ka yacova na gauna ko ya. A sa vakayacana ko koya ko Niusitani, a tiki ni parasa. Sa vakararavi ko koya vei Jiova na nodra Kalou na Isireli, ka sa sega e dua sa bula e liu vua, ka sega e dua e muri koya me tautauvata kaya vei ira kece ga na tui Juta. Ni sa kabiti Jiova ko koya, sa sega ni vuki tani me sega ni muri koya tiko. Sa vakabauta ga na nona ivakaro ka vakarota ko Jiova vei Mosese. A sa tiko kaya ko Jiova, sa tamata yaco ko koya ena yasana kece ga sa lako kina, a sa vuki tani ko koya mai vua na tui Asiria, ka sega ni qaravi koya. Sa mokuti ira na kai Filisitia ko koya, ka yaco ki Kesa, kei na kena veiyasana, mai na nodra qatava na ivakatawa ka yacova na koro sa vakabai. Ia ena kena ikava ni yabaki i Esekaia na tui, na kena ikavitu ni yabaki i Osea na tui Isireli, na luve i Ela, sa lako cake mai ki Samaria ko Salimanisa na tui Asiria, ka buku na kena druadrua. Sa yabaki tolu sa qai rawa, io, ena kena ikaono ni yabaki i Esekaia, na kena ikaciwa ni yabaki i Osea na tui Isireli, sa qai rawai ko Samaria. A sa kauti ira tani na Isireli ki Asiria ko tui Asiria, ka vakatikori ira mai Ela kei Apori, mai na uciwai mai Kosani, kei na nodra iveikoro na kai Mitia. Ka ni ra sa sega ni vakarorogo ki na vosa i Jiova na nodra Kalou, ka vakacataka na nona veiyalayalati, io, na ka kece ga sa vakarota ko Mosese na italatala i Jiova, ka ra sega ni via rogoca se cakava. Ia ena kena ika14 ni yabaki i Esekaia na tui, sa qai lako cake ki na veikoro vakabai kece ga nei Juta ko Senakaripi na tui Asiria, a sa rawai ira. A sa talaki vei tui Asiria ki Lakisi ko Esekaia na tui Juta, a sa kaya, Au sa cala, mo suka tani vei au, a ka ko sa lesia vei au kau na cakava. A sa lavaka vei Esekaia na tui Juta ko tui Asiria e 300 na taledi siliva, ka 30 na taledi koula. A sa solia vua ko Esekaia na siliva kece ga sa kune ena vale i Jiova, kei na iyau mai na vale ni tui. Ena gauna koya sa luvata ko Esekaia na Kalou mai na nona isogo ni katuba ni vale ni soro i Jiova, mai na duru tale ga, ka botana ko Esekaia na tui Juta, a sa solia vei tui Asiria. A sa tala ko tui Asiria e dua na ivalu levu kei Taritani, kei Rapisarisi, kei Rapisake, mai Lakisi ki Jerusalemi, ki vei Esekaia na tui. A ra sa lako cake ka yaco ki Jerusalemi. Ia ni ra sa lako cake, era sa laki tu voleka ki na salisali ni drano e cake, ka koto mai na salatu ena vanua ni dausava isulu. A ratou sa kaci yani vua na tui, a sa lako yani vei iratou ko Ilaiakimi na luve i Ilikaia, o koya sa lewa na vale, kei Sepina na vunivola, kei Joa na luve i Asafa na tamata sa dau vola na ka ni matanitu. A sa kaya vei iratou ko Rapisake, Dou kaya mada vei Esekaia, Sa taroga vakaoqo na tui levu, na tui Asiria, A cava na ka ko sa vakararavi kina? O sa kaya, Sa tu na vuku kei na kaukauwa me ia kina na ivalu, ia sa vosa wale ga. Ko sa vakararavi vei cei, ko sa vuki tani kina vei au? Oqo, raica, ko sa vakararavi ki na ititoko gasau sa bibivoro, ia ki Ijipita. Koya kevaka sa ravita e dua ena suaka na ligana ka vakamavoataka, sa vaka kina ko Fero na tui Ijipita ki vei ira kece ga era vakararavi vua. Ia kevaka dou sa kaya vei au, Keimami sa vakararavi vei Jiova na neimami Kalou, sa sega beka ni ko koya ka taukena na veitikina cecere kei na icabocabo ni soro sa biuta tani ko Esekaia, ka kaya vei ira na Juta kei ira mai Jerusalemi, Dou soro ga ena mata ni cabocabo ni soro oqo e Jerusalemi? Ia oqo, mo solia mada vua na noqu turaga na tui Asiria na ivakadinadina, ia kau na solia vei iko e 2000 na ose, kevaka ko rawata na tamata sa dau vodo ose me vodoka. O na qai vakasuka tani vakaevei e dua vei ira na kapiteni ni valu e lailai vei ira na nona tamata na noqu turaga, ka laki vakararavi ki Ijipita me rawa kina na qiqi ni valu kei na tamata dau vodo ose? Ia kau sa qai lako cake beka mai meu vakarusa na koro oqo, ka sa sega li ni tiko vata kei au ko Jiova? Sa kaya ga vei au ko Jiova, Mo lako cake ki na vanua oqo ka vakarusa. A ratou sa qai kaya vei Rapisake ko Ilaiakimi na luve i Ilikaia, kei Sepina, kei Joa, Mo vosa mada vei keitou na nomu tamata ena vosa vakaSiria, ni keitou sa kila. Io, mo kakua ni vosa vei keitou ena vosa vakaJuta, ena daligadra na tamata era sa tiko e dela ni bai. A sa kaya vei iratou ko Rapisake, Sa i kemudrau li kei na nomu turaga sa talai au ki na noqu turaga meu vosataka na vosa oqo? Sa sega li ni talai au vei ira tale ga na tamata era sa tiko e dela ni bai, me ra kania na nodra benu ka gunuva na nodra suasua, o ira vata kei kemudou? A sa tu ko Rapisake, ka kaci vakadomoilevu ena vosa vakaJuta, ka kaya, Dou rogoca na nona vosa na tui levu, na tui Asiria. Sa kaya vakaoqo na tui, Me kakua ni vakaisini kemudou ko Esekaia, ni na sega ni vakabulai kemudou rawa mai na ligana. Ia, me kakua ni rawai kemudou ko Esekaia, mo dou vakararavi vei Jiova, ni sa kaya, Ena vakabulai keda vakaidina ko Jiova, ka na sega ni soli na koro oqo ki na ligana na tui Asiria. Dou kakua ni vakarorogo vei Esekaia, ni sa kaya vakaoqo ko tui Asiria, Dou soro mada mai vei au, ka ucu mada mai vei au, ka kania tiko na tamata yadua na vua ni nona vaini kei na vua ni nona lolo, ka gunuva na tamata yadua na wai ni nona mataniwai, ka meu qai lako malua mai, ka kauti kemudou yani ki na vanua sa vaka na nomudou vanua, a vanua ni sila kei na waini, a vanua ni madrai kei na veiwere ni vaini, a vanua ni waiwai olive kei na oni, mo dou bula kina ka sega ni mate. Ia dou kakua ni vakarorogo vei Esekaia, ni sa vakaisini kemudou, ka kaya, Ena vakabulai keda ko Jiova. Sa dua li vei ira na kalou ni veivanua sa vakabula na nona vanua mai na ligana na tui Asiria? Sa i vei na kalou ni Emaci kei Apati? Sa i vei na kalou ni Sifaveimi kei Ena kei Iva? Era sa vakabulai Samaria li mai na ligaqu? O cei vei ira kece ga na kalou ni veivanua sa vakabula na nodra vanua mai na ligaqu, me vakabulai Jerusalemi ko Jiova mai na ligaqu? A ra sa galu ga ko ira na tamata ka sega ni cavuta vua e dua na vosa, ni sa vakarota na tui ka vaka, Dou kakua ni vosa vua. A sa lako ko Eliakimi na luve i Ilikaia, o koya ka lewa na vale, kei Sepina na vunivola, kei Joa na luve i Asafa, o koya sa dau vola na ka ni matanitu, vei Esekaia, ka sa dresulaki na nodratou isulu, ka ra tukuna vua na vosa i Rapisake. Wase 19. Ia ni sa rogoca ko Esekaia na tui, sa dresulaka na nona isulu, ka vakaisulumi koya ena isulu taga, ka laki curu ki na vale i Jiova. A sa talai Eliakimi, o koya ka lewa na vale, kei Sepina na vunivola, kei ira na qase vei ira na bete, ni ra sa vakaisulu ena isulu taga, ki vei Aisea na parofita na luve i Emosi. A ratou sa kaya vua, Sa kaya vakaoqo ko Esekaia, Sa dua na siga ni veivakararawataki, kei na veivunauci tale ga, kei na veivosa vakacacataki na siga oqo. Ni ra sa voleka ni sucu na gone, ka sega na kaukauwa me ra vakasucumi kina. Ena rogoca beka ko Jiova na nomu Kalou na vosa kece ga i Rapisake, o koya sa tala mai ko tui Asiria, na nona turaga, me vosa vakacacataka na Kalou bula? Ia ena vunauca na vosa sa rogoca ko Jiova na nomu Kalou, o koya mo qai cavuta na masu ena vukudra na lewe lailai sa vo tiko. A sa lako vei Aisea ko iratou na italaki i Esekaia na tui, a sa kaya vei iratou ko Aisea, Dou laki kaya vakaoqo vua na nomudou turaga, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Mo kakua ni rere ena vuku ni vosa ko sa rogoca, eratou sa vosa vakacacataki au kina ko iratou na nona tamata na tui Asiria. Raica, kau na vakaliwavi koya ena cagi. Ia ena rogoca ko koya e dua na rorogo, ka lesu yani ki na nona vanua. Ia kau na vakabalei koya ena iseleiwau ena nona vanua. A sa lesu yani ko Rapisake, a sa kunei tui Asiria ni sa vala kei Lipina. Ni sa rogoca oti ko koya ni sa lako tani ko koya mai Lakisi. Ia ni sa rogoca ko koya ena vuku i Tiraka na tui Iciopea, ka vaka, Raica, sa mai veivala kei iko ko koya. Sa qai tala tale eso na tamata vei Esekaia ka kaya, Dou vosa vakaoqo vei Esekaia na tui Juta, ka kaya, Me kakua ni vakaisini iko na nomu Kalou, o koya ko sa vakararavi kina, ni sa kaya, Ena sega ni soli ko Jerusalemi ki na liga i tui Asiria. Raica, ko sa rogoca oti na ka era sa cakava na tui Asiria ki na veivanua kece ga, ni sa vakarusai ira sara. Ia ko na vakabulai beka ko iko? Na veivanua ka vakarusa ko iratou na noqu qase, era sa vakabula li ko ira na nodra kalou? Io, ko Kosani, kei Arani, kei Resefi, kei ira na luve i Iteni, era tiko mai Tilasari. Sa i vei ko tui Emaci, kei tui Apati, kei na tui ni koro ko Sifaveimi, kei Ena, kei Iva? A sa taura na nona ivola ko Esekaia mai na ligadratou na tamata, ka wilika. A sa lako cake ko Esekaia ki na vale i Jiova, a sa tevuka ena mata i Jiova. A sa masu ko Esekaia ena mata i Jiova, a sa kaya, Kemuni Jiova na nodra Kalou na Isireli, o koya sa tiko ena tadrua ni jerupi, ko i kemuni vakai kemuni ga sa Kalou ni veimatanitu kece ga e vuravura. Koi kemuni sa bulia na lomalagi kei na vuravura, i Jiova, mo ni vakalakalataka na daligamuni ka vakarorogo. I Jiova, mo ni vakayadrata na matamuni ka raica, ka rogoca na vosa i Senakaripi, o koya sa talai koya me vosa vakacacataka na Kalou bula. Kemuni Jiova, e dina ni ratou sa vakarusa na lewe ni veivanua ki na nodra vanua ko ira na tui Asiria. A ratou sa biuta ki na buka waqa na nodra kalou, ni ra sa sega ni kalou, ni ra sa cakacaka wale ga ni liga ni tamata, na kau kei na vatu. Ia eratou sa vakarusai ira kina. Ia oqo, Jiova na neimami Kalou, mo ni vakabulai keimami mai na ligana, me ra kila kina na veimatanitu kece ga e vuravura ni sa i kemuni ko Jiova na Kalou, ko i kemuni duadua ga. A sa talaki vei Esekaia ko Aisea na luve i Emosi, ka kaya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, Ni ko sa masu vei au ena vuku i Senakaripi na tui Asiria, ka'u a rogoca. Oqo na vosa sa vosataka ena vukuna ko Jiova: Sa beci iko na goneyalewa ni Saioni, ka sa dredrevaki iko. Sa kurea na uluna vei iko na goneyalewa ni Jerusalemi. Ko sa vosa vakacacataki cei, vakacaucautaka? Ia vei cei beka ko sa tabalaka na domomu ka rai cake kina? Vei koya ga na yalosavasava e Isireli. Ko sa vosa vakacacataka na Turaga ena gusudra na nomu italaki, ka sa kaya, Au sa cabe cake ena noqu qiqi ni valu e vuqa ki na kena cecere ni veiulunivanua, ki na veiyasana e Lepanoni, ia ka'u na taya sobu na kena veisitari babalavu, kei na kena veidamanu talei, ia ka'u na curuma na veivale mai na nona iyalayala kei na veikau ni nona kameli. Au sa kelia ka gunuva na wai tani, ka vakamamacataka ena qeteqete ni yavaqu na uciwai kece ga ni Ijipita. O sa sega beka ni rogoca ni'u a cakava makawa? Au a kitaka tale ga e liu sara. Au sa qai vakayacora mo cakava me bukebuke wale ga na veikoro vakabai. O koya era sa malumalumu kina na lewena, sa waicala na yalodra ka rere. Era sa vaka na co ni veivanua, kei na co drokadroka sa qai rovu, na co mai na dela ni vale, kei na sila sa malai ni sa cadra cake wale ga. Ia ka'u sa kila na nomu tiko, kei na nomu curu ki tuba, kei na nomu curu ki loma, kei na nomu cudru levu vei au. Ni sa lako cake ki daligaqu na nomu cudru vei au, kei na nomu viavialevu. Ka'u na qai vakacuruma ki na ucumu na noqu siwa, ka vakaciqira na noqu itubetube ki na gusumu. Ia ka'u na vakasukai iko yani ena sala ko a lako mai kina. Ia oqo na kena ivakadinadina vei iko: dou na kania ena yabaki oqo na ka sa tubu wale ga, kei na kena ikarua ni yabaki na ka sa tubu wale ga mai kina. Ia na kena ikatolu ni yabaki dou kaburaka, ka tamusuka, ka tea na veiwere ni vaini, ka kania na vuana. Ia ena tei sobu tale na kena vo ni mataqali i Juta, ka vua ki cake. Ia ni na lako tani mai Jerusalemi na kena vo, kei ira era dro bula mai na veiulunivanua ko Saioni, ena kitaka na ka oqo na yalogugumatua i Jiova ni lewe vuqa. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova ena vuku i tui Asiria: Ena sega ni curu mai ki na koro oqo, se vanataka kina e dua na gasau, se mai tu kina vakaisasabai, se viri Suva kina. Ena sala sa lako mai kina ko koya ga ena lesu tale yani kina, ka na sega ni curu ki na koro oqo, sa kaya ko Jiova. Ia ka'u na vakatawa na koro oqo ka vakabula ena vukuqu, ena vuku tale ga i Tevita na noqu italatala. Ia ena bogi koya sa lako yani na agilosi i Jiova, ka vakamatea ena nodra itikotiko ni valu e le 18 na oba, ka 5000 na kai Asiria. Ia ni ra sa sou ena mataka, raica, era sa mate koto kece ga. A sa lako tani ko Senakaripi na tui Asiria, ka laki lesu ka tiko mai Ninive. Ia ni sa soro tiko ko koya ena bure kalou i Nisiroki, na nona kalou, a rau sa vakamatei koya ena iseleiwau ko i rau na luvena, ko Etirameleki kei Saresa. A rau sa dro bula ki na vanua ko Aminia. A sa lewa ko Esaatoni na luvena me kena isosomi. Wase 20. Ena gauna koya sa tauvi Esekaia e dua na mate ka sa vakarau ciba kina. A sa lako mai vua ko Aisea na parofita, na luve i Emosi, ka kaya vua, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Mo tatau mada vei ira na nomu lewe ni vale, ni ko na mate, ka sega ni bula. Sa qai goleva na lalaga ko koya ka masu vei Jiova ka kaya, Au masuti kemuni Jiova, mo ni nanuma mada na noqu lako voli e matamuni, ena yalodina kei na yalo e duabau, kei na noqu caka vinaka e matamuni. A sa tagi vakalevu ko Esekaia. Ia ni sa curu yani ko Aisea, ka se bera ni yaco ki na loma ni koro, sa yaco vua na vosa i Jiova, ka kaya, Mo lesu tale ka kaya vei Esekaia na nodra turaga na noqu tamata, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou i Tevita na nomu qase, Au sa rogoca na nomu masu, au sa raica na wai ni matamu. Raica, kau na vakabulai iko. Ena kena ikatolu ni siga ko na lako cake ki na vale i Jiova. Ia, kau na vakaikuritaka na gauna ni nomu bula me sa yabaki 15 tale. Ia kau na vakabulai iko kei na koro oqo mai na liga i tui Asiria. Ia kau na vakatawa na koro oqo ena vukuqu, ena vuku talega i Tevita na noqu italatala. A sa kaya ko Aisea, Taura e dua na ibuli lolo. A ra sa taura ka buluta kina na mata ni bo, a sa bula tale ko koya. A sa kaya vei Aisea ko Esekaia, A cava na kena ivakadinadina ni na vakabulai au ko Jiova, ka niu na lako cake talega ki na vale i Jiova ena kena ikatolu ni siga? A sa kaya ko Aisea, Oqo na ivakadinadina vei iko mai vei Jiova, ni na cakava ko Jiova na ka sa vosataka ko koya, me bau lako sobu na yaloyalo ka 10 na tikina, se me suka ki muri e 10 na tikina. A sa kaya ko Esekaia, A ka wale ga me lako sobu na yaloyalo ena tikina e 10, me kakua, me suka ga ki muri na yaloyalo ena tikina e 10. A sa masu vagumatua vei Jiova ko Aisea na parofita, a sa vakasuka ki muri ko koya na yaloyalo ena tikina e 10, ko koya ka lako sobu kina ena ivakatakilakila ni matanisiga nei Easi. Ena gauna koya sa vakauta na ivola kei na ka ni loloma vei Esekaia ko koya na tui Papiloni, ko Pirotaki Paletani, na luve i Paletani. Ni sa rogoca ni ka tauvimate ko Esekaia, a sa vakarorogo vei ira ko Esekaia, ka vakaraitaka kece ga vei ira na vale ni nona ka talei, na siliva, kei na koula, kei na ka boi vinaka, kei na waiwai vinaka, kei na vale ni nona iyaragi, kei na ka kece sa tu vata kei na nona iyau. Sa sega e dua na ka e nona vale kei na nona matanitu taucoko sa sega ni vakaraitaka vei ira ko Esekaia. Sa qai lako vei Esekaia na tui ko Aisea na parofita, ka kaya vua, A cava era sa kaya ko ira na tamata oqo, ka ra sa lako mai ki vei iko? A sa kaya ko Esekaia, Era sa lako mai na vanua vakayawa, io, mai Papiloni. A sa kaya ko koya, A cava era sa kunea ena nomu vale? A sa kaya ko Esekaia, Era sa kunea na ka kece ga e noqu vale, sa sega e dua na noqu iyau kau sa sega ni vakaraitaka vei ira. A sa kaya vei Esekaia ko Aisea, Mo rogoca na vosa i Jiova. Raica, sa lako mai na gauna ena kau tani kina ki Papiloni na ka kece ga sa tu ena nomu vale, kei na ka era sa binia na nomu qase ka yacova na siga oqo. Ena sega ni vo e dua na ka, sa kaya ko Jiova. Ia era na kauta tani na luvemu era na tubu mai vei iko, ko ira ko na vakatubura, a ra na laki mata ni vanua ena nona vale vakaturaga na tui Papiloni. A sa kaya vei Aisea ko Esekaia, Sa vinaka na vosa i Jiova ko sa tukuna mai. Sa kaya tale ga, Sa na sega li ni vinaka kevaka sa yaco na sautu kei na ka dina ena noqu gauna? Ia na kena vo ni cakacaka i Esekaia, kei na nona kaukauwa kece ga, kei na nona cakava na drano kei na salisali ni wai, sa vakasalia kina na wai ki na koro, sa sega li ni volai ena ivola ni veika sa caka ena nodra gauna na tui Juta? A sa moce vata kei ira na nona qase ko Esekaia, a sa lewa ko Manasa na luvena me kena isosomi. Emeni.